Na khat thu niw Ruangmei bam ni, Zeliangrongmei bam ni tana tha kumna source lou ni tuang na ni YouTube khou ni. Kai kau khou na taw kai tuang the. Saeng thu katina thu simei the. Taw rou. Gaymei the hei kakhum ran hak di sa. Pou hei chaeng ha, kali kuaymei mak kha kum kai tang pu phau kai khang da. Left side ni. Oh. As mi chaeng thu danger di de, guys. Expose tina kau mai twmei thu. Kau kham kham kai di na. Tha gaymei the tha tina ha. Ryanra mai the. Chaeng tingrumei ganv the thu mi hei. Kung kung hak namei za de. Hei gari rit hakmei thu kai khou danger puni di ke. Sin kacha sina kum comfortable sw damei thu thay mak khe. Tiki expose thu kau mai ding the. Gang thu katina nungai mai pun de. Hei za ra. Oh, hei straight ni. Nam kai puni the mi chaeng thu. As sarin ding de mi tui ma. Thiammei daimei, namei kaumei, nang aniu hei akhatna de. Nzianna lungpu khou, kandih khou gay tuang rana. Guang tho thau tu zianmei Ruangmei za, he nang aniu rui tigay dat khou, niw khat khat ta zauc kei zauc ku makna, chwn cham lung chammei rui lung lian di khou. Gari mei phay kai pang e thu gay tuang ni hei thu. Kakhum kai khou thu. Pung si de. Simei guay ta patlou lana, nchumhmei rui cheng hu gut khou, zauc simei phang la ke, nchumhmei taanv guay kha. Guang tho thau tu zianmei Ruangmei za, he nang aniu. Barak waterfall e 12 kilometers kum ni ke nai bammei a. Pura adventure road ta the sei tha. Tina ni ting mai the ni gay the tu ni kalikmei bam ni nai thu na. Tau ni daihmei bam ni nai ni. Steering ta kahi tau le the khut khou khou lei thau na. As, kalai kathan pading e tu mei phau tu mo. Dinglou tiki kazet pat de cho theimei ha. Grip mak khe khou tha. Chapchaimei adventure tuang skills hei thu test sw the. Chaeng gay khou gangmei pu ti hei. Barak River chaeng na test sw tuang the sei hei. Oh, concentrate sw ma rap te ta thut puni de. Tau rou sin. Ruangmei guay ta di, dinbu na dinbu ding ai, dandi kachak puang bam tina, dandi kachak puang bam tina, mei gian kung sai mei pu gian na bam guay, tingkum kathui ripi puan, aho zam guay. Thui nai khou da. Oh. Okay, okay. Tau ta grip mak rap tina ni. As, gari ta kau mai ti mei tho. Kahum kai kan ta tho. Ran mai di ke. Gang ho nungai mai ta mai pin ta ke ni. Grip ta mak se kum nungai mai de gang ho. Kai khou ho. Tam guayna weight kai kazauh ti mei tho. Sa sui ta. Kailuang khou bammei ni ran hak di doi hei mo. Waterfall kai ni gari register swmei bui tuang volunteer. Car khat ni family de. Seng hei de kiau mo ding thais. Gari thiammei tatmei. Tau but gay rap tina ni. Oh, kum kummei thiak khou ta bam tuang sini kailuangmei na na. Hei, kailuang hei tingsaeng hakmei kailuang thu hei da ni. Seng, seng na thu kasiamhlou view ding e da. Oh. Rey khou thu kasiam thu siamhlou da. Kai le kazuh thu bam sini khou a. Nung thu nungai ma hak ding e. Peyna ryanra di ke hei thu. Aseng hei. Ping thu ping ning e de, kaimei ha. Tau tang ni. Tang pla the hi kaimei, ram kau kaimei hi da, siap la de. Tau hi tuang gu kaning e. Ram kado gu phau thu katuang hi tuang. Hi tuang sai sin ni kan. Oh. Tang ngan nai tuang e. Tun tun tu tuang guay, dui gu. Nai la na tu tu. Home tu tre, di, talo da talo ni. Oh. Tau tu seng tu sai tu. Mi kailuang hei tingkum azuh dau. Thu gu ta. Oh. Oh, kum. Kum e tuang nai thu thu, seng na thu, gay hak na thu kasiamhloumei, kathau tai da. Tabui tabui sw bam sini. As. Zero point na, tikau di gay nam tuang ni e. Salon hi zaeng tat mei na, company nunc guay na seng guay ta. Niang suk sing ngam ta na. Kumna, koila tha khang ram guay na, ready sw ngam te gu tak nam phau ni. Oh, oh, oh. Mei di ki, tau ireng tu ra. Ngam kan tin ni. Reng sw ngam. Hi kaimei tu seng sau na siam na tu de. Ting, ting, ting. Kadat dat kadeng deng thut kai kum kum khe. Tau tang ho ni. Tang gu tang. Tang gu tang. Tau hi dak kanang nai gu ding e. Dak tang sai sin. Oh, oh. Ting bang bang ka thau bang ngai tin thau. San tang koi. Seng ta, seng dui gay the ni. Kumna kai Ruangmei nunc ni the, Zeliangrong nunc ni the, khat khat lungc bammei zauc ta ramh ta na nuh ding la ni. As mi thu, talou kani the, oi, kung ka tu dei, kung pang gol bam nang e twmei zat the ni. Hei thu thu. Product rau, resource rau, tu tin tha. Kum thu government khou na depend sw, government resource thu niw khang, ram khang ngam mak tu zang thu. Physical ri ngam mak tu zang thu. Oh, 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 oh. Oh, oh, oh. Khou ta kaikhunmei ni, car khou bam kan he, kumna. Oh. Na khat thu, niw Ruangmei bam ni, Zeliangrongmei bam ni, tanna tha kumna. Titina kha kapna ni. Source lou ni tuang na ni, YouTube khou ni. Oh. Pazau ni de, kum the te. Homestay kanu siamlou khang ni. Kum ta kum gang bam nu di na se. Oh, rate ta 500 rupees ni. Oh. Tau hei Meghalaya khou gu rey tuang nai the thu, tourist spot peyna nai the. Mi tei, kailuangmei nunc rui thu kasei sei thu kaniw kum la the entry fee kanu ni, gaymei raumei thu kum, 100 lamei nai e, kailuang gutmei gang khou. Kum laki 200, 300, kum kabam kabam khou rui peyna nai the. Kumna ni lamei ni nai the. Kumna aniu bam khou ni, zaga gay gaymei naimei thu, tourism department rui ni rammei tei kum kailuang tuang initiative rui ni, mei tei kan, kaniw rui lap pat nuhmei scheme kummei nai the ni, department bang khou. Kummei tei ni sw sam laki, kailuangmei nunc rui na ownership, maintenance ram guayna, mei tei sw laki. Kasiamh tei ta peyna masei gang pun de, masei gang e tuang nai the thu, mi nam khou hei. Masei nunc rui ni, gin gang nimei, ziplou nimei, homestay kummei tuang opportunity ni gang dat puni future khou. Mi tei suai makna gang puni di the. Kaganvna san ram mak khe. Kummei zaeng khou rui na. Mi guayna tei ni. Thei how reyna niw tuang bam gay gay bam khou thu kumna. Syan kani maintenance khang tabui bui khang kumna security khang la bam kani gaymei tuang de. Income thu gang khang ni kumna karam ni ting the. Development tabui tabui gaymei kum gang khang ni karam ni the tiki. Chaeng hei, nungai thu nungai mak hak e. Niw Zeliangrong kandih khou hei. Chaeng kailuang hei ti arimei, tingkum phay khat bumei, kailuang chaeng hei. Koilas how makmei thu, zaeng thu simei the. Mei saengmei daihmei, thay mak khe, student ni kan do, influencer ni kan do, howlou e tuang nai the tina. Mi hei promote swmei gay pung e. Rongmei riders nunc guay ni. Chuti kummei ganv khou. Meic guayna. Kariu gay nimei ganv khou ni kumna. Rongmei tuang village kasek. Touring sw tammei ni gay puni ni. Mei tuang aniu rui na. Awareness create sw nuhmei rammei the. Situation ta meic guayna hu khou kum bammei si, twmei ta kumna tilianlou khang asi tang ngammei tuang nai the thu. Gay puni ni. Tatmei ganv khou ta ni kumna, awareness program ni kumna combine sw nuh de department kasek la ni health tuang area khou tu puni. Tau routine immunization, gay gaymei, lasa lu swan ni, kummei ni phungc laki tat thu tat nuh e. Organize sw nimei rui na ni kumna student rui sw puni, khat khat rui sw puni, riders nunc guay rui sw puni kummei tei collaborate swna ni kumna tat nuhmei tuang nai the tei gay puni ni. Ni kumna thaylou pi tuang e. Zianna Ruangmei nunc guay rui mi tuang vlog zaucloumei thu. Kumna aniu thu Zeliangrongmei thena. Zeliangrongmei samei ta the. Mi tei na zauclou e tuang nai the thu kumna. Khat khat ta kapuang karina. Lungc khou twmei lana thu ani kadilou ni e. Hawai hak pung de twna lwm e. Aniu bam khou nai bammei natural resource gay kanmei. Chaeng thu si hak de ke thu. Gay pung e twna lwm e. 9 kilometer sw nai e hei. Asei thu pura off road training sw tuang ni hei ta free khou. Hei mi ni na thu gaymei khat de. Muh thu muh dap lak hei mi e. Aniu ni sa kamei tu kumna. Tau thu. Larik cham kummei ni generation gay mak sin athu kumna kasek thu pat the. Kumna aniu tuang kandih ni zauc nimei ni pagay the, ai ni khat the. Student khat swna chuti patmei ganv khou thu kumna zauc ta nimei chwn ni pat re. Mei ganv khou chaeng dui gay the thu, zauc liang liangna ni tatmei ganv khou talou nimei chwn ni pat pung e. Kumna gay gaymei ni la nai the ni kumna idea ni share sw, tabui bui sw khang kumna ni nai gay pung e. Mi tina thu, chaeng na thu gayna kasiamhlou o twna. Tau tau phungna bammei Autonomous District Council khou ni the, MLA ni the. Oh, gari khat kai pune, car khat ni. Hei ta kailuang khou gutna register tu swlou kan e pa. Oh, kulong ai ni gut tuang de. Khou ta ticket ni phung kai pun the. Oh. Gari hei na di si. Oh, khou ni nai twna ni kadilou e. Kailuang gut mui the khou ni ni kabang khou ni nai dat puni na tak di. Oh. Thungc ku the pa kum the de, kai zauclou ni. Nam bai bai na tatmei gang khou aniu lat samei nina thu as nungaimei khat ding e de. Kapaeng khou bammei thu as akai masei ta sou ru mui tuang nai thu kum mei rammei lat rana kum ta bammei tei. Kailuang kailuang bai na tat sini. Kai lat sana tatmei nina thu nungaimei khat ding e ne hei ni. Zian thu zian ning e, ra rui na. Niu Zeliangrongmei ta damclou bammei hei. Niu ni khat khat ta thu, chana puna sin sin the, kumna. Khat khat ta thu kapuang karina, lung o twna ni, damclou tuang hon di the. Niu ni, tabui tabui bam sin thu ra rui na, jati akhat twna damclou twmei thu. Hei ta thu, tabui tabui sw sini. Hei ta thu aniu khai langna lung makmei ni gay pung e. Ravchap ni kum ra ni ningmei gay the. Bam sin thu. Jati samei thu. Ra rui na damcloumei akhat re. Ra ningmei thu kamei kamei rui kumna la nimei ni tatmei ni nai puni tiki. Kaikhunc khatna swna. Lungcna zianna, lungcna sw kho twmei thu kumna ani. Mi tuang video vlog khou ni salou ta pi tuang e. As nung ni ngai ding as. Tiki concentrate sw makna, cheksin makna thowmei chaeng thu ram khe mi a. Cheksin mak rap khat. Thut bou khru kai nimei tuang thiak khou ta bam tuang e ne, chaeng hei. Sei kummei chaeng thu kadada the, kakhum khou thu brake kham sin gari hei weight ta set kai puni hei a. Sei kum pura. Thau tu zianmei Rongmei zan. He nang aniu rui tigay dat khu, niw khat khat ta zauc kei zauc ku makna. Chwn cham lung chammei rui lung lian di khu. Sei a chaeng gay the thu ziau ziau tanmei chaeng khou di ta. As, mei ban ni nang ba the bam. Clutch le brake hei kakam ran dat pat pat da, kakam ran dat pat pat da twna. Ram thai khu. Guang dat nimei kin khang ma chwna. Mi a tingrulou ta bi huay sinna khang di the hei a. Kala ta ni kakut. Dai nganv, dai nganvmei ni howlou kan the. Pura slushy guan ni the mi a. Gari talou e tuang nai the truck ni dadamei talou e thu. Kaning sui si thu kai the tau hei, sw bammei hei. Sui hak na thu kai tuang di the. Sui khou se thu nai bam chang the si, bi huay a. As. Tau pura dry season de sw bammei a. Kum bam se nai ni na bammei bam ni kasek thu nai the ke. Thuan dau thu mi bam khou ha. Tourist spot akhat thu daina sw pung gay twna lwm e. Ni ni. Nungai the, nungai the, nungai the. ngai ding the. Sarinmei tuang jaga ding e de, mei mo. Hawai chang ning e. Agu dui thuak rui na. Gang da tuang di the. Kaimei tuang video ta howlou tuang the na. Mi gang damei thu namlou mak sin thu nuh pung the. Zauc zauc khou. Tina adventure ranvmei tei thu. Namlou dat puni. Kummei tei thu khou rui na. Luaimei sw kan ni the. Ruangmei guay ta ni, dinc bu na dinc bu ding ngai, dandi kachaek guang bam tina, dandi kachaek guang bam ti, taimei ngian kum saimei pu ngian na bam guay, tingkum kathui ripi khwan, ahou zam guang. Bye bye.